Cek, cek, cek. Cek, e, a, cek, cek. Cek, e. Cek, cek. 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 Tes, tes. Selamat datang untuk para inang tercinta. Purwakarta, selamat sore, selamat Hari Natal. Cikarang, Karawang, Bekasi. Tambun. Mana wajah Tambun yang cantik itu? Udah tadi, udah kupanggil. Pembimbing wanita. Nanti pas galangan, majunya jangan tegang ya, karena musiknya gembira banget. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia itu sobat kami, Dia itu Tuhan kami, Dia nebus juru selamat dunia. Puji Dia dengan segala jiwa. Selamat datang untuk Purwakarta. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Mulai. Yuk. Paropat au. Ayo, dah. Syalom ma banta ganupan inang. Syalom homa hubani inang na i rumah, atap pe i parhorjaan ope. Tugah-tugah banta ai ma, selama ibadah berlangsung, totap ma hita memakai masker. Na paduahon, manggalang hu lobei do hita. Na patoluhon ai ma, alat komunikasita harap di-silent. Tarima kasih ma bani Tuhan, boi hita riap sadari on, Seksi Inang Resort GKPS Bekasi mandihuti acara perayaan Natal. Udah. Riap ma hita jongjong. Paima pukah hita acarata, dear ase marsaat teduh ma hita lobei. Kan mancis pun jadilah. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 313 ayat 1 das hubani 2, Humbai Pulau ge Banua. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepada-Nya. Ibadah malam kudus ini ditahbiskan dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan kuasa Roh Kudus. Amin. Bersukacitalah dan muliakanlah Allah, sebab diberikan-Nya keselamatan bagi kita. Jiwaku memuliakan Allah, dan hatiku bergembira karena Yesus Juru Selamatku. Lihatlah dan kecaplah betapa baiknya Tuhan. Sebab Ia telah melawat umat-Nya, sesungguhnya Tuhan itu pengasih dan penyayang. Semoga lawatan Allah dalam Yesus Kristus yang kita rayakan saat ini meneguhkan, menguatkan iman dan pengharapan kita selama-lamanya. Haleluya, segala kemuliaan hanya bagi Allah. Amin. Amin. Dipersilahkan duduk. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 317 ayat 1 das hubani 2, martumpu ma hita. Martumpu Refleksi berita kelahiran Yesus. Salpu 6 bulan boratan rumah ma si Elisabet, isuruh Naibata ma malaikat hu Gabriel, sada huta i tanoh Galilea, na margoran Nasaret. Marayak sada anak boru, tunangan ni sada dalahi na margoran si Josep, humbani ginompar ni si Daud, si Maria do goranni. Ipatimbul uhurhu do Tuhan in. Marmega-mega do ahu mangidah Naibata Sipalua ahu. Ai tatap do haetekon ni jabolonni on. Ai olat ni on, ai marsundut do ahu. Ai banggal do na binahen ni Pargogoh in bakku. Na pansing do goranni ai. Ai marsundut-sundut do idop ni uhurni bani na mangkabiarisi. Hagogohon do ihorjahon tanganni, mambur merak do ibahen sigijang maruhur. Ipatulus siparkuasa humbani paratas ni sidea, tapi ipatipu do halak na etek. Na madear do igoki bani na loheian, tapi halak na bayak dumei do iparlahou. Iurupi do Israel juak-juakni in. Mardingat idop ni uhurni, songon na hinatahonni bani ompungta Abraham, ampa ganupan ginomparni sadokah ni dokahni. Bagi Tuhan tak ada yang tak mustahil. Hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 398 ayat 1 pakon 2, Hosiana ma bai Raja na roh. Percaya oleh Rian. Di suatu malam gelap nan berbintang, serta sang langit ikut bergirang. Berkedip satu bintang memancarkan cahaya gemilang yang menghantarkan orang bijak menuju kepada terang, bahwa seorang raja juru selamat telah datang, tidak seperti bintang biasa, namun bintang memberi tanda, tanda dunia ikut berseri, karena seorang bayi telah lahir untuk bumi ini. Untukku, untuk dan untuk kita semua. Karena kedatangannya membawa anugerah, karena kedatangannya membawa anugerah bagi setiap orang percaya, orang yang mengandalkan Tuhan Allah Juru Selamat, yang akan mengubah hidup yang pekat, dosa yang mengikat, dan iblis yang menjilat. Ya, kita semua akan selamat karena kelahiran bayi yang amat dahsyat. Orang Majus adalah orang-orang yang hidup berdasarkan Alkitab. Mereka juga ahli dalam perbintangan. Mereka menghadap Herodes dan mengatakan ingin mencari raja yang baru lahir. Dengan perantara bintang yang terang, berjalanlah kaum Majus menuju tempat kelahiran Sang Juru Selamat di kota Betlehem. Hai Israelku, lihatlah, di sebelah timur ada bintang yang terangnya sangat terang. Coba saya melihatnya. Oh iya, ada bintang terang. Tanda-tanda apakah? Oh ya, itu bintangnya. Mari kita ikutin terus bintang itu. Mari, mari. Ayo, saudara. Lihatlah, Sang Juru Selamat telah lahir untuk menebus dosa kita. Mari kita menyembahnya. Kami menyembah-Mu, ya Tuhan. Tuhan Yesus, kami datang bersujud menyembah-Mu di tempat ini, Tuhan. Kami membawa persembahan kami, Tuhan Yesus. Emas. Ini persembahanku, Tuhan. Kemenyan. Dan ini persembahanku, Tuhan. Mur. Terimalah persembahan kami ini, Tuhan, dengan sukacita. Saudaraku, kita sungguh bersukacita malam hari ini dengan kelahiran Yesus, Juru Selamat kita, manusia. Mari kita pulang, kita bawa berita gembira dan sukacita ini ke seluruh penjuru dunia. Mari, ya, kita beritakan ke seluruh umat manusia bahwa Juru Selamat telah lahir untuk kita manusia. Pulanglah kaum Majus dengan memilih jalan yang berbeda, supaya mereka tidak bertemu lagi dengan Raja Herodes yang mempunyai niat yang tidak baik. Mandoding ma hita Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon 2, Haleluya, puji ma Tuhan. Sudah larut, meninggalkan jejak siang yang panjang. Di padang rumput, di lembah sepi, meringkuk dalam selimut malam yang dingin, beberapa gembala dan domba gembalaannya. Sayup-sayup ada suara pujian turun membelah langit malam. Alam yang hening menjadi terbangun. Segala yang hidup menatap ke angkasa yang penuh tentara sorgawi dan terang sorgawi membuka kasih Bapa. Segala puji bagi Allah di tempat maha tinggi, dan damai sejahtera atas bumi di antara orang-orang yang berkenan kepada-Nya. Tuhan Yesus, selamat datang di dunia. Selamat datang di bumi. Selamat datang di antara manusia. Selamat datang di hati Bapa. Selamat datang di hati para inang. Selamat datang di hatiku. Amin. Sementara itu, beberapa gembala sedang menjaga kawanan ternak mereka pada malam hari, ketika tiba-tiba seorang malaikat muncul di depan mereka. Ingat, Aku membawa kabar sukacita. Hari ini, di kota Daud, telah lahir bagimu seorang Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan. Ini pertanda bagimu, engkau akan menemukan bayi dibungkus kain dan diletakkan di palungan. Ayo, Yesus telah lahir. Ya, benar. Penebus dosa manusia. Betul sekali. Kalau begitu, ayo kita ajak teman-teman. Ayo, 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 segera, ayo, ayo. Jangan ketinggalan. Ayo, ayo. Teman-teman sekalian, marilah kita bersukacita karena Yesus telah lahir bagi kita. Begitulah para gembala, setelah mendengar kabar daripada malaikat, mereka pergi mengunjungi bayi itu. Gloria, muliakan Tuhan. Gloria, muliakan Tuhan. Dari pulau dan benua terdengar selalu terus lagu pujian semua bagi nama Penebus. Gloria, muliakan Tuhan. Gloria, muliakan Tuhan. Dalam surga tentera Tuhan yang kudus, tak lelah menyanyi juga di hadapan Penebus. Sonari masuk ma hita bani acara khusus. Na parlobei ai ma kata sambutan humbani Inang Korwil Distrik 7, Inang Syamas Sordame Purba, secara virtual. Salom, horas ma hubanta haganupan inang. Hanami pengurus wanita GKPS, koordinator Distrik 7, malas tumang uhur bani sadari on. Masa pandemik COVID-19 tidak menghalangi wanita GKPS Resort Bekasi untuk berkarya bagi Tuhan. Kita lihat pada malam hari ini dalam merayakan Natal melalui live streaming. Yang sebagai subtema yang diambil oleh wanita. Salom, horas ma hubanta haganupan inang. Hanami pengurus wanita GKPS, koordinator Distrik 7, malas tumang uhurnami boi riap pakon nasiam merayahon Natal bani sadari on. Masa pandemik COVID-19 tidak menghalangi wanita GKPS Resort Bekasi untuk berkarya bagi Tuhan. Dapat kita lihat pada malam hari ini dalam merayakan Natal melalui live streaming. Yang sebagai subtema yang diambil oleh wanita GKPS Resort Bekasi adalah Wanita GKPS Berkarya dan Tangguh. Luar biasa. Memang wanita GKPS adalah wanita yang tangguh. Mari kita buktikan bahwa kita adalah wanita yang tangguh, baik dalam pelayanan, dalam gereja, masyarakat, dan juga di dalam keluarga. Kami mengucapkan selamat Hari Natal 25 Desember 2020, selamat menjelang Tahun Baru 1 Januari 2021. Ingat, tetap laksanakan protokol kesehatan. Heja Mareta Eta. Tuhan Yesus memberkati. Na paduahon ai ma kata sambutan humbani Ketua Pengurus Seksi Inang Pusat, Inang Novita Meti Purba secara virtual. Shalom, selamat Minggu Advent ma banta haganupan, khususni nasiam inang i Resort Bekasi. Selamat mangadongkon perayaan pesta Natal ma hubani nasiam. Ase marhitei makna Natal on, ipasu-pasu janah ipargogoi Tuhan nasiam haganupan, mangidangi mangkorjahon horja hinarosuh ni Tuhan Naibata. Horas ma humbannami, Ketua Seksi Inang GKPS, Novita Meti Purba. Diatei tupa. Ase paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Bani panorang on tongon ale Tuhan, marlompit tangan marunduk ni uhur, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu. Secara khusus ma ai seksi inang na adong i Resort Bekasi on. Iahapkon hanami tongon Tuhan, pangkasomanion pakon panramotionMu. Jolma na lang talup do hanami. Jolma na ibagas gok dousa do hanami. Buei do kekurangon pakon keterbatasannami. Talup ma namin hanami tongon Tuhan. Ai ma hona uhum sisadokah ni dokahni. Tapi halani banggal ni idop holong pakon panramotionMu, songon na isaksihon hataMu bani Johannes 3 ayat 16. HolongMu do mambahen tubuh Kam i tongah-tongahnami. Roh Kam hu tongah-tongahnami jolma pardousa on. Ibagas rumang ni jolma Ham tongon Tuhan roh hu tongah-tongahnami. Ase maluah hanami. Ase parsimada ba hanami bani hagoluhan sisadokah ni dokahni songon na domma iatraksihon, idramahon inang sa-Resort Bekasi nongkan ai. Diatei tupa Bapa gabe talup hanami. Diatei tupa tongon Tuhan gabe parsimada hanami bani hagoluhan sisadokah ni dokahni in. On ma Bapa malas ni uhurnami. On ma tongon Tuhan sukacitanami. Halani holongmu na banggal in do in. Halani ai diatei tupa, tarima kasih ma tongon isombahkon hanami. Ase semangat Natal on ma homa tongon Tuhan na totap gara ibagas uhurnami. Semangat kehadiran Tuhan i tongah-tongah kehidupannami. Mambaen margogoh janah mangasup hanami, mandompakkon sagala horja, mandompakkon sagala persoalan, mandompakkon sagala na masa. Halani domma roh Tuhan hu tongah-tongahnami, domma roh Tuhan i tongah-tongah kehidupannami, on ma na irayahon hanami, marhiteihon Natal on. Marnatal na sasungguhni ma tongon hanami tongon Tuhan, haganupan, tarlobih ma ai secara khusus inang saresort Bekasi, ase gok be bani malas ni uhur ma hanami, ase ibagas na bersemangat ma hanami, ibagas na sukacita ma hanami mandompakkon haganup na masa on, halani domma roh Tuhan hu tongah-tongahnami. Diatei tupa, tarima kasih ma tongon Tuhan, bani partubuhmu i tongah-tongah kehidupannami. Tuhan, bani panorang on homa iboan hanami do hu Bamu. Ai ma ibagas na berduka do hanami tongon Tuhan, halani piga-piga na masa i tongah-tongah kuriamu. Salah satuni ai ma parujung goluh Inang Nyonya Hotmaida boru Sumbayak. Nuan i pardalanan Nyonya almarhum J.F. Sipayung. Marujung goluh inang ai tongon Tuhan, ai ma i Semarang, janah i pardalanan menuju hu Bekasi. Pasti ibagas na lungun ni uhur, ibagas na tangis, ibagas na tariluh do haganupan keluarga. Ase Ham ma homa Bapa mambere apoh-apoh na tarsulur. Ase Ham ma homa tongon Tuhan mambere torang ni uhur, halani iahapkon hanami, riap pakon Tuhan do mampu hanami mangidah sisi-sisi positif bani haganup na borat bani kehidupannami. Halani yakin do hanami tongon Tuhan, berjalan bersama Tuhan do hanami dimampuhon, boi dirgas, boi dirgak, age pe bahat hamaholon na roh mandorab kehidupannami. Tuhan ma mamasu-masu ampakon manramotkon keluarga na itadingkon, ai ma Inang Hotmaida boru Sumbayak on. Sonai ge tongon Tuhan, martonggo do hanami homa secara khusus bani keluarga na tinading ni Bapa Erbinson Purba. Bagas tumang do pusok ni uhur ni keluarga on. Tarsonggot do keluarga bani na masa on, hanami pe dihut da tarsonggot Tuhan. Janah tariluh do hanami halani on, malungun tumang uhurnami. Apalagi inang boru Saragih na itadingkon ni bapa ai. Bani na poso dope homa niombah, baru piga bulan. Tuhan, holong ma ateimu. Ham do pangapoh na tarsulur. Ibagas Ham do boi hanami on inang ai dirgas pakon margogoh. Halani ai Bapa, ulang tadingkon Ham pala tongkin, tapi totap ma Ham mambere topangan, apoh-apoh, gogoh pakon torang ni uhur hubani keluarga na itadingkon. Pos do uhurnami. Di saat Tuhan bersama Ayub, Ayub mampu berkata, "Tuhan yang memberi, Tuhan yang meminta." On do kekuatannami bani perjalanan kehidupan on, tarima kasih ma tongon Tuhan. Ase Ham homa na mangkasomani keluarga na tinadingkon ni Bapa Erbinson Purba, ase boi homa sidea dirgas margogoh menatap ke depan, menjalani perjalanan kehidupan yang masih panjang bersama dengan Tuhan. Sonai ge tongon Tuhan, buei i tongah-tongahnami na siinang na patut hadir ijon bani panorang on na dob terdaftar, idaftarhon sidea dirini, ihut marmalas ni uhur bani perayaan Natal on. Tapi halani na borit na ombah bani angkula ni sidea, termasuk ma Inang Nurlelli boru Sipayung, Termasuk ma inang Masriana boru Simarmata, termasuk ma inang Selli boru Haloho, termasuk ma inang Santiora Saragih, pakon bapa Ngampel Tarigan. Tuhan, haganupan aha na masa bani hasoman nami ai, ibagas botoh-Mu do, janah porsaya do hanami, ganjang do tangan ni Tuhan, na laho mambere pemulihan, ganjang do tangan ni Tuhan, na laho mambere kesembuhan ilahi yang daripada Tuhan, ganjang do tangan ni Tuhan, na laho mambere kekuatan na humbamu hubani sidea, ase ulang sidea gabe galek, ulang sidea gabe terpuruk, ulang sidea gabe mandolei. Biarlah melalui Natal ini, age pe sidea mungkin manaksihon on marhitehon live streaming i rumahni bei, bere Ham semangat pengharapan yang daripada Tuhan. Domma roh Sipaluah hu tongah-tongah nami, na sihol paluahkon hanami humbani bagei-bagei na masa, termasuk ma ai paluahkon humbani na borit. Halani ai tongon Tuhan, Ham ma na manjamah inang on, pakon hasoman inang na legan na lang isobut hanami sada persada. Ganjang do tangan ni Tuhan na laho manramotkon sidea haganup. Bere Ham kekuatan pengharapan di dalam Tuhan. Tuhan Immanuel riap pakon hanami. Marhite Natal on sihol patugahon-Mu, domma hadir Ham i tongah-tongah nami. Tarima kasih Bapa, tarima kasih tongon Tuhan, malas homa uhur nami. Natal inang saresort Bekasi, mardalan ibagas na jenges julur dear. Ini juga adalah karena anugerah Tuhan yang sangat luar biasa, sehingga melalui komando pengurus resort, inang pengurus resort, haganupan jemaat-jemaat ihut bergerak, sehingga songon na ihatahon inang Korwil wanita nongkan, inang Sordamme boru Purba, haganupan inang saresort on heja mareta-eta, marmalas ni uhur, penuh sukacita, karena Tuhan hadir di tengah-tengah nami. Age pe bani masa-masa pandemi on, masa-masa Covid yang mungkin semakin merebak, tapi porsaya do hanami kuasa Tuhan melampaui semuanya. Tarima kasih Bapa di atei tupa, marpasu-pasu ma Ham bani pengurus seksi inang saresort, tingkat jemaat, ase tong Ham mambere gogoh semangat, bahasa kehadiran Natal on betul-betul bermakna sungguh-sungguh bani kehadiran nami, kehadiran Tuhan i tongah-tongah kehidupan nami. Tarima kasih ma tongon Tuhan, tarpuji ma Ham, bani na sihol homa itangar hanami tongkin nari, hata hagoluhan na humbamu, na ibobankon juak-juakmu Bapak Pendeta Rolandi Situmorang. Ase tongon Tuhan lambin marulih hanami, lambin bersemangat hanami. Pasu-pasu Ham, ase ondos ma holi hatamu in i tongah-tongah nami haganupan. Janah totap hanami sebagai gereja, dihut manonggohon tongon Tuhan negara nami on. Ase Ham ma homa bastu bani pemulihan ekonomi, pemulihan age na masa on, mambere kekuatan hubani pemimpin-pemimpin nami. Porsaya do hanami, melalui jamahan Tuhan, boi do jenges haganupan. Tarima kasih ma Bapa, age na mulak holi haganupan inang on, hubani inganna nini bei, manuruskon aktivitas sehari-hari, ase semangat Natal ai ma tongtong na manjadi pijakan nami. Domma lahir Tuhan i tongah-tongah nami, Raja Sipaluah in. Di atei tupa ma Bamu Bapa. Ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, ase Tuhan ma mamasu-masu hanami haganupan. Amen. Sanggah mandoding hita, iontang hanami ma ketua-ketua seksi tiap jemaat, ase mambere cahaya lilin bani ganup jemaat. Riap ma hita jongjong, mandoding ma hita, puji hita Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 39, ayat 1 das hubani 3, Sonang ni borngin ni in. Malas tumang uhur nami, terlebih seksi inang na dong i GKPS Resort Bekasi on, Tuhan. Ibere Ham pe panorang hasehaton. Baen nami haganup na dong i gareja on sonai homa na i rumah. Boi marsada ni uhur hanami mardingat bani partubuh-Mu Sipaluah in i tongah-tongah ni goluh nami. Halani Bapa, sihol homa tongtong hanami ibobai Ham marhitei hata-Mu in. Parsahapkon Ham hanami, Tuhan, ibagas hata-Mu, ase lambin marhidorat hata-Mu in ibagas goluh nami, janah marbuah bagas goluh nami siganup ari. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, hanami martonggo marondos hu Bapa. Amen. Hundul ma kuria. Ya, horas banta ganupan. Ya, nasiam inang hita haganupan, hata ni Tuhan banta i ma humbani kitab Lukas bindu 1, Lukas 1 ayat 46 das hubani ayat 49. Lukas 1 ayat 46 das hubani ayat 49. Ibasahon hanami bani bahasa Simalungun, nasiam inang bapa haganup, boi mangihutkon ibagas uhur bani bahasa Simalungun, sonai homa bani bahasa Indonesia, sonai homa na i rumah, tene. Ya. Ibasahon hanami, sonon ma isobut ijai. Jadi nini si Maria ma, ipatimbul uhurhu do Tuhan in. Marmegah-megah do tonduyhu mangidah Naibata, Sipaluah ahu. Ai itatap do haetekon ni jabolonni on, tonggor ma, ai olatni on parhutaohon ni sagala sundut ma ahu. Ai banggal do na binahen ni Pargogoh in bangku, na pansing do goranni ai. Amen. Sibar jai ma dasni. Salinari horas banta ganupan. Shalom. Shalom. Anggo marmasker wahap boi do gogoh tene, halani lang droplet. Ya. Anggo ibuka, baru mabiar ahu. Iya. Shalom. Horas. Iya, maningon semangat do anggo na marnatal. Ulang lungun-lungun, ulang mirlop-mirlop pakon na legan. Maningon terang terus. Amen. Iya. Mangidah si Maria, ahu secara khusus, secara pribadi, luar biasa do parsalutni. Ya, mase halani Maria pataridahkon segala sesuatu yang hadir di tengah kehidupannya, karena itu bersumber dari Tuhan, lang dong perlu gobir bani. Tidak ada sesuatu yang perlu dia khawatirkan. Ya. Kunci suksesnya adalah karena itu bersumber dari Tuhan. Ya. Segala sesuatu yang bersumber dari Tuhan maka diaminkan oleh seorang Maria, sonai homa nasiam inang sonari, harus kita yakini tidak ada sesuatu pun yang harus kita takutkan. Ketakutan itu menjadi sebuah ekspresi. Maka lawan dari ketakutan itu harus menjadi ekspresi dalam kehidupan kita. Persoalan ia mengandung, belum bersuami, dalam usia yang masih muda, di tengah-tengah kehidupan orang Yahudi, orang-orang yang hidup dalam hidup yang berbudaya, ini sebuah tantangan besar. Tentu saja, kalau ada yang tidak kuat imannya, lang gogoh marhaporsayaon, lang itanda ise Naibata na mamberehkon pasu-pasu ai, ra ma tor rubuh. Bisa saja langsung rubuh. Karena sesuatu yang sulit untuk dipertanggungjawabkan. Sulit sekali untuk diperlihatkan bagi orang-orang yang berbudaya pada saat itu. Tapi Maria kita lihat dalam ekspresi-ekspresi drama na ibaen nasiam nongkan ai, nasiam inang, tidak ada satu pun yang memperlihatkan Maria yang ketakutan. Lang adong age sada pe hita na pataridahkon Maria, seorang perempuan na jongjong ibagas hagobiron. Bahkan ekspresi-ekspresi iman na ipataridahkon nasiam itu merupakan ekspresi iman seorang Maria yang bersorak-sorai dalam bahagia, bersorak-sorai menerima karya Tuhan, bersorak-sorai menerima apa yang Tuhan nyatakan di dalam kehidupannya. Yang mau diaminkan, tidak semua orang bisa menerima berkat yang sama. Ya. Sehingga sanggah idingat hita partubuh ni Tuhan Jesus Kristus, maka ijai do homa idingat hita secara khusus nasiam inang melihat seorang Maria yang mampu dan dimampukan Tuhan. Mengekspresikan berkat-berkat Tuhan itu sebagai sesuatu yang harus dia syukuri, sebagai sesuatu yang harus dia nikmati dalam setiap proses kehidupannya. Maka ekspresi iman na ipataridahkon nasiam nongkan ai sanggah drama itu ekspresi iman seorang Maria yang hidup lang bani Bibelta tumang, tetapi hidup bani kehidupan nasiam selaku inang. Jadi songon subtemata ai menjadi wanita inang yang tangguh dan berkarya. Ya. Persoalan itu tidak membuat Maria mengurung dirinya di dalam rumahnya, lang isobut Bibelta ai. Tapi disebutkan songon drama nongkan ai, Maria pergi ke rumah sepupunya Elisabet. Ya. Berjumpa dengan Elisabet, maka dia bernyanyi memuji Tuhan. Maka nasiam pe nongkan ai bernyanyi dan memuji Tuhan sebagai sebuah ekspresi iman bahagia yang melonjak-lonjak keluar humbani kehidupanta. Sehingga apa yang membuat Maria Elisabet berbeda dengan wanita-wanita lainnya, inang na legan i huta Jerusalem ai, i huta Betlehem ai? Yang berbeda adalah mereka meyakini segala hal yang mereka miliki itu adalah berkat spesial dari Tuhan. Dan benar, itu adalah berkat spesial yang berasal dari Tuhan. Maka apa yang harus kita imani sebagai seorang nasiam, secara khusus sebagai seorang inang, sebagai seorang wanita, maka kita harus melihat malam Natal kelahiran Yesus Kristus, partubuh ni Tuhan Yesus, itu juga adalah berkat spesial banta. Sehingga marpala-pala do hita mambaen Natal sadari on, kan ai do. Tim gugus Covid dengan segala keterbatasan mencoba mengarahkan supaya semuanya pakai masker. Sehingga mandoding pe nasiam nongkan ai lobei on kan pakai masker do kan? Iya. Wahap dong ma na hosa-hosa nongkan ai tarik napas pe. Na markacamata songon na on ma berembun-embun otik kan ai do. Tapi pala-pala hita kan ai do. Alani anggo ibuka nasiam masker, roh ma tim gugus an lobei ai. Keluar nini homa kan. Iya. Marpala-pala. Halani boto hita dong do homa hasomanta na lang boi riap pakon hita nuan ijon bani Natal on, kita sediakan multimedia. Ase lang pitah hita na marmalas ni uhur, halani ibatasi. Ya, ada jaga jarak. Hanya 50% yang bisa hadir dari yang seharusnya. Anggo GKPS Bekasi on wahap 30% dasa na boi hadir on. Halani biasani boi do 300, tapi halani Covid 80. Ya kan? Tapi sekali lagi kita ingin memperlihatkan kalau benar Natal partubuh ni Jesus adalah sesuatu yang spesial. Kelahiran Yesus sebagai juru selamat itu adalah berkat spesial bagi kita semua yang merayakannya. Karena apa? Keselamatan yang diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus bagi kita yang sudah lahir bagi kita itu memberikan kepastian iman untuk bagaimana kita menghadapi segala sesuatu di tengah-tengah kehidupan kita dengan tangguh dan terus berkarya. Maria tidak mengurung dirinya di rumah, dia tidak merengek-rengek di rumah, dia tidak bit-bitan di rumah, tapi dia pergi menjumpai Elisabet, dia bernyanyi memuji Tuhan, dia pergi menjumpai Yusuf, dia pergi berjalan bersama dengan Yusuf sampai Yesus lahir di kandang domba. Bagaimana dengan kita? Sonaha nasiam? Toh Yesus sudah lahir. Kepastian tentang keselamatan sudah menjadi milik kita. Kepastian tentang pertolongan Tuhan sudah menjadi milik kita. Kepastian tentang berkat-berkat Tuhan sudah menjadi milik kita. Kepastian tentang segala sesuatu itu dalam penyertaan Tuhan sudah menjadi milik kita. Apakah hari ini kita masih mengurung diri? Apakah Natal hanya berbicara tentang Tuhan menjadi berkat khusus bagi kita, tetapi tidak menjadi berkat khusus tentang kita bagi orang lain? Kan on do. Apa bukti ketangguhan? Apa bukti kita berkarya sebagai seorang pribadi yang sudah diberkati oleh Tuhan? Buktini dong pandita aha ma ai, sonari do ma ijon hanami, riap marmalas ni uhur, mamuji Tuhan pakon na legan. Boi hanami riap mempersiapkan haganupan na porlu, marsisean, mambere malas ni uhur, pataridahkon malas ni uhur ai humbani na sada pakon na legan. Tarima kasih bani Tuhan. Tapi banyak hal-hal yang lain yang harus kita ekspresikan sebagai bukti kalau Natal itu memang benar, sintong adalah berkat khusus yang bersumber dari Tuhan. Sehingga nasiam inang secara khusus hita haganupan na i gareja on sonai homa na i rumah, ya. Mari kita buktikan kalau apapun pergumulan, permasalahan yang kita hadapi, seperti seorang Maria, itu persoalan yang hebat itu. Tapi tidak sedetik pun kita membaca dalam Alkitab dia menjadi pribadi yang cengeng, lang. Dia menjadi wanita yang lemah, tidak. Dia menjadi seorang perempuan yang rapuh, lang. Ya. Tapi Maria tampil menjadi seorang yang hebat. Jadi wahap, maka wanita inang GKPS na dong i GKPS Resort Bekasi ini, ya, harus memperlihatkan hal itu. Ya. Di tengah-tengah rumah tangga menjadi wanita yang hebat, di tengah-tengah gereja menjadi wanita yang hebat, di lingkungan masyarakat menjadi wanita yang hebat, ya. Dalam pekerjaan juga menjadi wanita yang hebat. Amin. Yakin do ai? Atap ase poda sambilan on. Menjadi wanita yang berkar. Ya. Ulang holi otik dong persoalan, lang bak be hu gareja, dong inang ai holi hujumpahkon gawe ai, nini homa. Daripada hu gareja pe au lang jadi pasu-pasu, non ma i rumah ma lah au, nini homa. Mase sonai, i dong gaweku ijai boru Saragih, nini. Wanita yang berkarya. On otik ma dong persoalan i gareja misalni kan. Ah, uhur ni gawe ai da, iaga ni songon na hebat ia, au pe hebat do, nini homa. Te lang hu gareja, soh i rumah. Ija hebatni? Ija hebatni anggo soh i rumah? Sungkun ma lobei nasiam, dong hebatni? Uhur-uhurni dasa, anggo rapot ia dasa sitangihon, au ongga lang itangihonni, nini. Songon na hebat, au pe hebat do, nini. Eta ma hu gareja, lang bakku, nini. Ija parhebatni? Dong hebatni? Lang. Maria dia punya masalah, dia bernyanyi. Hebat? Tangguh? Tangguh. Sonaha hita? Wanita yang hebat, ulang homa anggo marnatal, marnatal, ya kan? Tumpu hita, tumpu nini. Saresort, saresort nini kan. Patar dong masalah i organisasi seksi inang misalni. Lang bakku be ijai, peturut ma ia ujin nini. Harus tangguh. Ya. I rumah tangga pe sonai, ya kan? Au lang bakku be marnatal riap pakon keluargamu, mase lalap do botomu ai sitangihon. Lang ongga itangihon, padahal hita do ijai posisi tondong, tapi uhur-uhurni sa marbuali. Pot pe lang au ujin nini. Tangguh? Ma songon nasib nasiam, pengalaman. Jujur ma lah, anggo pengalaman, eak pandita. Ya. Inang ai pe, domma na teleponi sahali saminggu, lalap do ihatahon, lang perhatian. Na telepon sahali sadari, lalap do ihatahon lang perhatian. Tolu ari sadari, lalap do lang perhatian nini. Ai sonaha do gak ni pangindoan inang i na sihol perhation nini. Lalap bitbitan. Au anggo sonai bingung ma au ai, ra ma umur 30 tahun, tapi songon umur 60 tahun ma bohini. Dong hita na sonai? Saparopat do sa mambalosi lang. Jadi tolu paropat nari berarti sot ongga. Apalagi masa-masa lo Natal sonon kan. Ai ma boli ham ma lah. Anggo iboli ham holi baju Natal ni inang ai, tor malas ma uhurni, ianggap ma holi ham parumaen sijagunan ni. Baju baru, baju baru, au pe lang baju baru. Batu do cerita ni ham, nini homa bani bapa kan. Ya. Sering sekali begitu. Sering sekali apapun yang sedang kita alami, persoalan kehidupan yang sering kita alami ini menjadikan kita nasiam terlebih menjadi inang yang tidak tangguh, yang tidak berkarya, dengan memakai beribu-ribu alasan, ai sonon do sonari pandita, ai sonon do sonari pandita, ai sonon do sonari pandita. Buei tumang persoalan na ihadapi hanami, persoalan ekonomi sonon, persoalan di rumah tangga sonon, persoalan ni niombah sonon, persoalan i lingkungan masyarakat sonon, persoalan i gareja sonon, persoalan i RT sonon, persoalan i RW sonon, persoalan ganup na ibaritahon. Anggo bahat tu persoalan sukun-sukun urah balosni, ise do na menjadi persoalan ijai? Ise do na jadi persoalan ijai? Dirinta sandiri do, atap memang sidia do na gabe persoalan banta? Persoalan ekonomi, persoalan rumah tangga, persoalan i tongah-tongah ni keluarga besar, persoalan i gareja, persoalan i tempat horja, persoalan i arisan, persoalan i RT, persoalan i RW, persoalan i parsautaon nini. Sukun-sukun, ise do na jadi persoalan ijai? Hita do atap sidia? Ise do? Masih otik do sasa mangaku. Ise do na jadi persoalan? Diri? Ise na mangkatahon ai? Lang au da, nasiam do. Anggo sonai bertobat. Ulang pitah pohon Natal on da samirlop-mirlop jenges warna-warni ni, tapi uhurta songon na sayup-sayup hampir-hampir lang dong be. Maksudni uhur ai do na lang dong, lang halakni. Ya. Ya. Ulang anggo kelihatan i luar songon na hebat do Natal on. Tapi dob kosi imasuki hu bagas uhurta, bajuni da sanjenges, anggo uhurni lang homa, ya, soya. Soya do? Soya do. Anggo alis mata on berkibar-kibar sonon. Tapi uhur ai songon-songon na laho mitop. Ya. Anggo sanggul ai, oh, anti badai ma tong. Ya, halani tinggi tu, oh, anti badai. Untung sonari sisiranku do malepes. Ya, jadi lang boi be iejek-ejek nasiam. Anggo hinan imbang do. Ah, itu dia. Sonari gaya baru ase songon gubernur Jawa Barat. Ya. Nah, anggo penampilan songon na hebat, ya, tetapi ibagas, i luar Natal, ibagas lang dong suasana Natal ijai. I rumah kue Natal bahat, ibagas uhur. Na pait ni mando dong pandita, anggo na manis-manis ai kue ai mando, nita. Repot. Saya rasa tidak ada hal wanita yang lebih punya persoalan yang hebat di luar seorang Maria. Semua terjepit. Ya. Umur masih belia, sampai isu idarami hanami nongkan ai. Berapa tahun umurnya Maria ini saat mengandung? Lang dong homa na jelas menyebutkan, ada yang menyebutkan 18, ada yang menyebutkan di bawah 20 tahun, dan lain sebagainya. Bahkan dong buku na berjudul Pernikahan Dini Seorang Maria nini homa. Idah. Pahebat tu do homa na manulishon on ni uhurhu kan. Padahal pernikahan dini pe baru tahun 2000-an muncul kan. Lape dong sanggah Maria pernikahan dini, dong ma dong. Lape dong da, sinetronku hinan da ai, sanggah SMA. Pernikahan dini, nini homa kan. Lang pala hulanjutkon holi fals. Jadi lang marnatal nasiam. Ya. Maka hita haganupan nasiam inang, perlu sekali hari ini kita memastikan di dalam diri kita tentang sesuatu yang sudah pasti. Maria memastikan kalau anak yang ada di dalam kandungannya itu bersumber dari Tuhan. Yang bersumber dari Tuhan itu adalah berkat spesial. Yang berkat spesial itu haruslah menjadi sesuatu yang dia syukuri. Yang dia syukuri itu haruslah dia ekspresikan dalam bentuk-bentuk kehidupannya, dalam pujiannya, dalam hidup bersosialnya, pakon na legan. Menjadikan dia menjadi seorang wanita yang tangguh dan terus berkarya. Makanya lahirlah seorang anak di dalam palungan bernama dengan Yesus Kristus. Maka hari ini saat kita melihat segala sesuatu yang ada di dalam kehidupan kita, tentang sesuatu yang pasti itu bersumber dari Tuhan, dan yang bersumber dari Tuhan itu harus kita syukuri, maka kita ekspresikan di dalam kehidupan kita. Maka tidak hanya kita yang menerima berkat yang spesial, seperti Maria, tidak hanya dia saja, tapi orang Majus mendapatkan berkat spesial itu. Para gembala mendapatkan berkat spesial itu. Ya. Dan orang banyak, ya, mendapatkan berkat yang spesial. Maka hari ini kita harus juga melihat kehidupan kita dengan sesuatu yang pasti tentang Tuhan yang terus berkarya di dalam kehidupan kita. Dan karya itu membuat kita tidak menjadi wanita, nasiam inang, menjadi inang-inang na cengeng yang tidak mampu berkarya i tongah-tongah ni kehidupan nasiam, yang tidak mampu melakukan sesuatu yang hebat i tongah-tongah ni kehidupan nasiam, tetapi harus menjadi inang na tangguh melihat segala sesuatunya itu bersumber dari Tuhan. Itu adalah berkat spesial hubani nasiam, na gabe pasu-pasu humbani Naibata, janah pasu-pasu ai pe maningon gabe pasu-pasu do hubani ganup jolma. Amin. Amin. Buktikan mulai dari hari ini. Kalau ada persoalan, maka bukan kita yang menjadi persoalan. Ada persoalan ekonomi, kita percaya Tuhan akan memberkati. Ya. Ada persoalan di tengah-tengah rumah tangga, kita percaya Tuhan akan memberkati. Ada persoalan pakon lingkungan sekitar, kita percaya Tuhan akan memberkati. Caranya bagaimana? Caranya kita tetap bersyukur. Ya. Au, bani sada sosial media, dong huidah sonon, sada analogi na ibaen. Kenapa singa itu menjadi raja hutan? Padahal dia bukan yang terbesar. Gajah yang paling besar. Padahal dia bukan yang tercepat. Aha do isobut ge na tercepat i hutan ai? Cita do, aha do? Dan dia bukan yang terpintar. Yang sering dimasukkan kategori terpintar itu kancil. Tapi kenapa singa bisa disebut sebagai raja hutan? Karena mindset yang dibangunnya. Saat gajah melihat singa, yang dia tahu lari. Itu mindsetnya. Sehingga gajah lari. Saat singa melihat gajah, apa mindsetnya? Makan. Maka dia tidak lari tetapi pergi untuk memakan gajah itu. Padahal gajah ini besar. Tapi mindsetnya singa menganggap makanan. Ya. Misalnya songon Pendeta Rolandi asal mangidah tok, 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 nini manangar tok, tok, oh, nasi goreng enak. Pak, ya kan? Ya, igemel ai mungkin parbakso, lewatlah dikit dari AA1 nomor 5, pasti nanti keluar bapak itu, agak ipagogoh-gogoh homa kan, tok, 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 nini homa kan. Domma na pasip-sip, tok, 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 ipasip homa kan, agak ipadohor homa hu gerbang ai. Pak, tok, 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 tok. Baksonya lah satu, nggak pakai mie, baksonya saja, ninta homa kan. Tiap hari ma sonai. Ya. Mindsetnya, tangar tok, tok, berarti enak. Kira-kira sonai. Kenapa singa melihat gajah, mereka mau makan? Mindsetnya makanan. Bagaimana cara kita mensyukuri segala persoalan kehidupan dalam kehidupan kita? Mindsetnya bersumber dari Tuhan. Maka Tuhan yang akan menolong. Ada masalah humbani niombah, bersumber dari Tuhan, maka Tuhan yang akan menolong. Ada masalah i tongah-tongah ni ekonomi, bersumber dari Tuhan, maka Tuhan akan tolong. Ada masalah pakon simatua. Anjaha masih songon na tegang nasiam. Ada masalah dengan simatua. Nggak bersumber dari Tuhan. Idah. Ada masalah dengan simatua. Lang ongga masalah pakon simatua, Pandita, ham do asa manganggap ai dong. Anggo nami lang dong, malas uhur, kira-kira sonai kan? Segala sesuatu masalah, persoalan, pergumulan yang kita hadapi bersumber dari itu. Mindsetnya di sini kita pasang seperti itu. Sehingga apa yang kita lakukan? Kita bersyukur, kita jalani, kita syukuri, kita nikmati, dan kita bahagia. Amin. Bahagia? Sonari pe songon otik do na berbahagia huidah on. Coba senyum lobei nasiam. Age pe marmasker taridah do senyum atap lang. Minimal matai roh cipitni. Iya. Coba senyum lobei. Kanan kiri senyum lobei. Senyum lobei hita turang. Tapi ulang pura-pura senyum. Bahat sonari na pura-pura senyum. Lang pandita anggo GKPS Resort Bekasi lang. Sitong-sitong do senyumni. Kan itu. Karena kita pernah Tuhan lahir menjadi berkat yang, maka berkat yang spesial ini juga harus kita sharingkan menjadi berkat spesial bagi banyak orang. Tetaplah menjadi wanita inang yang tangguh dan tetaplah menjadi inang yang berkarya i tongah-tongah ni kehidupanta. Amin. Martonggo ma hita. Bapa ni surga, tarima kasih bani hatamu na domma ipondos Ham bennami. Ase songon sahalak Maria mangidah aha na masa i tongah-tongah ni kehidupanni, age pe sada pergumulan na hebat do in Tuhan. Tapi marhitei pangarusion ni haporsayaonni, na bersumber humbamu do haganupan in Bapa. Halani ai Tuhan, ia boi totap mampartaridahkon malas ni uhur marhitei karya-karya keselamatan na ibaritahon Bapa, marhitei parsaoranni pakon Elisabet, marhitei parsaoranni pakon Yusuf, marhitei parsaoranni pakon piga-piga halak na ijumpahkon sanggah pardalanan ni sidea hu Betlehem. Sonai homa Tuhan, sanggah buei halak na porsaya na itodo Ham, na ijumpahkon Ham Tuhan, manjumpahkon sidea i kandang domba in Tuhan. In pe Tuhan na gabe pasu-pasu na totap ipataridahkon, ijumpahkon sidea do, ijumpahkon hanami do Tuhan, para halak na porsaya on Bapa, Maria dan Yusuf, sonai homa Tuhan Jesus na tubuh menjadi berkat spesial. Maria boleh melihat itu, Elisabet boleh melihat itu, orang Majus dan para gembala boi mangidah in Tuhan. Gabe ibaritahon sidea marhitei keyakinan, marhitei ekspresi-ekspresi iman ni sidea. Halani ai Tuhan, hanami pe secara khusus seksi inang na dong i GKPS Resort Bekasi on, baik na i gareja on sonai homa na i rumah, boi tongon Tuhan iekspresihon hanami berkat yang hebat itu untuk juga menjadi berkat bagi banyak orang Bapa. Karena kami percaya segala sesuatu yang kami miliki hari ini bersumber dari Tuhan, maka segala sesuatu yang bersumber dari Tuhan itu akan menjadi sukacita dalam kehidupan kami. Karena apa pun yang kami alami, karena itu bersumber dari Tuhan, maka segala sesuatunya itu juga akan dapat kami selesaikan bersama dengan Tuhan. Berkati kami Tuhan, secara khusus seksi inang GKPS Resort Bekasi ini untuk terus menjadi inang na tangguh, menjadi inang yang terus berkarya, baik di tengah-tengah rumah tangga berkarya untuk kehidupan suami dan anak-anak, menjadi wanita yang tangguh buat suami dan anak-anak, menjadi wanita inang yang tangguh i tongah-tongah ni pangidangion i kuriamu na dong i GKPS Resort Bekasi on Bapa, menjadi wanita yang terus tangguh dan berkarya i tongah-tongah ni haganupan lahoan na domma ipaondos Ham, baik sebagai pengusaha, baik sebagai karyawan, baik sebagai pemimpin, atap aha pe Tuhan na domma ipaondos Ham. Kami percaya, kami juga yakin bahasa sidea inang ai ma halak na tangguh janah boi berkarya Bapa. Halani itompa Ham do sidea secara khusus inang, na gabe pangurupi bennami, na laho mangurupi haganup jolma, laho menopang haganupan na masa i tongah-tongah ni kehidupan nami. Janah porsaya do hanami Tuhan, sebagai penolong, maka wanita Tuhan ciptakan juga menjadi kuat dan hebat, sehingga segala sesuatunya boleh kami lakukan menjadi hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan saja. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ipondos hanami ma malam Natal on menjadi sebuah reminder, pengingat bagi kami untuk kami boleh menjadi orang-orang yang tangguh dan terus berkarya menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih Tuhan. Amen. Sonari tangar hita ma Kor Gabungan Seksi Inang GKPS Resort Bekasi, Bobai secara virtual. Mardalan ma galangan. Mandoding ma hita sambil patumpuhon galanganta hu lobei. Riap ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na mambere ganup na porlu bennami. Martarima kasih anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonon nami, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sai tambai Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, ibagas malas ni uhur do roh hanami hu Bamu, bani pesta pardingatan partubuh ni Anak-Mu, roh hu dunia on, gabe hagoluhan nami. Marhiteihon ni in tangkas ma ididah hanami, sonaha banggal ni holong ni uhur-Mu, mangidah hanami jolma pardosa on. Isondangi Ham do hanami na marianan ibagas hagolapan pakon linggoman ni hamatean marhitei panondang na bolon in. Na mangindo ma hanami sonari hu Bamu, pargogohi Ham ma hanami mangkagoluhkon holong ni uhur-Mu in, na gabe hatarima kasihon nami hu Bamu. Bahen Ham ma hanami gabe parholong ni uhur bani parsaoran siganup ari, i tongah-tongah ni kuria-Mu, sonai age bani masyarakat pe. Holong ma atei-Mu Bapa, balosi Ham ma hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, na pansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas. Selamat Natal. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Ya. Horas ma banta ganupan. Selamat Hari Natal banta haganupan. Puji Tuhan, boi do jenges mardalan Natal Seksi Inang sa-Resort Bekasi. On haganupan hanal ni holong ni atei ni Tuhan do. Andohar, inang gabe inang si Maria, si Maria jaman sonari ma hita tene songon ambilan ni pandita ai. Ase boi hita gabe inang na tangguh, na berkarya, ase boi hita siboan dame, siboan malas ni uhur i tongah-tongah ni rumah tanggata be, tarlobih i tongah-tongah ni kuria ni Tuhanta. Amen. Jadi sonari paima das hita bani kata-kata sambutan, ase riap jongjong lobei hita, dodingkon hita, Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. hita bani kata-kata sambutan, parlobei ma kata sambutan humbani Ketua Panitia Natal, Inang Rosni boru Saragi. Salom, horas ma hubanta haganup. Horas ma hubani hasoman nami inang na marayahon Natal i rumah. Tarpuji ma goran ni Tuhan. Malas uhurta dear mardalan Natalta seksi inang saresort GKPS Bekasi bani sore ni hari on. Tarima kasih ihatahon hanami hubani Bapak Pendeta nami, na domma padaskon hata ni Tuhan i tongah-tongah ni perayaan Natal seksi inang saresort GKPS Bekasi bani sore ni hari on. Malas uhur Bapak Pendeta, sonai homa ni hubanta inang, jadi inang na tangguh ma tongon hita tene, janah inang siboan pasu-pasu i tongah ni keluarga, sonai homa ni i tongah-tongah ni kuriata bei tene inang. Tarima kasih ihatahon hanami atas nama panitia, hubani nasiam, Bapak Pendeta full timer nami, saresort GKPS Bekasi. Tarima kasih ihatahon hanami hubani nasiam homa ni Bapak Pengurus Resort GKPS saresort Bekasi, Bapak Sekretaris Resort, Bapak Wakil Perhanger, sonai homa ni Bapak Perutusan Sinode Bolen tene. Tarima kasih hubani nasiam Bapa, rup hita ijon marayahon Natal nami seksi inang saresort Bekasi ijon tene. Malas uhur nami Bapa, boi nasiam rup pakon hanami ijon, tarpuji ma goran ni Tuhan. Atas nama panitia, hanami mangkatahon tarima kasih hubanta haganup, sonai homa ni hubani hita haganup, panitia, seksi acara, seksi konsumsi, seksi dekorasi, sonai homa ni multimedia, tim gugus Covid, tarima kasih ihatahon hanami atas nama panitia, domma marloja-loja hita haganupan tene, sonaha ase mardalan dear acaranta on. Terutama sahali hanami mangkatahon tarima kasih hubani hasoman nami pengurus inang i setiap jemaat. Tarima kasih inang atas kerjasama na jenges boi mardalan acaranta on tene, tarpuji ma goran ni Tuhan. Bani ganup programta seksi inang, sonai homa ni i jemaat ronsi i resortta on tene. Sonai homa ni hanami panitia mangkatahon anggo adong na hurang, na hurang lobih inang bani perayaanta on, hanami minta maaf. Satonggo hita ase bani ari-ari na laho roh, haganup programta seksi inang, i jemaat, sonai homa ni i resort, ase semakin dear tene. Sada harapanta, program seksi inang bani tahun 2021 lebih bagus dari 2020. Sada hita bagas tonggo tene, sonai ma hata hubannami salinari, tarima kasih ma hubanta haganup, tarpuji ma goran ni Tuhan, ganjang umurta, sehat hita haganup inang, pajumpa hita bani tahun 2021, ibagas na sehat. Sonai ma hata hubannami, horas ma hubanta haganup, selamat Natal ma hubanta haganup. Ya, tarima kasih bani Ketua Natal. Sonari ondoskon hanami kata sambutan humbani Ketua Wanita Resort. Shalom. Selamat Natal ma hubanta na maribadah Natal i gareja on. Sonai homa hasoman nami inang na maribadah i rumahta bei. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal ma bani inang na mandihuti kebaktian i rumah. Ea, jadi tarima kasih hubani Tuhanta, halani ibere do panorang na jenges, anggo nantuari udan do na i huta nami on, doras. Tapi sadari on, boi cerah tene, udara bagus, janah sehat homa hita ijon haganupan, ai ma halani tonggonta rup, martonggo do hita tene hubani Tuhan, ase dear acara, ase jenges cuaca, ase boi hita roh ijon marmalas ni uhur. Jadi, tarima kasih ma hatahononta hubani Tuhan. Na paduahon, tarima kasih hubani panitia Natal, na dob mangkorja mangkobaskon acaranta on, humbani mungkahni terbentuk, das hubani panorang on jenges ganup layur. Jadi on pe halani horja tarup do, songon nongkan na dob ipertunjukkon melalui drama Natal, melalui puisi, atap pe melalui kor gabunganta. Jenges tumang, tene Bang Onggang. Jadi, malas tumang uhur mangidah ai. Holi, saulak nari iputar use de, Bang. Halani lape puas mangidah. Ea, jadi, na mangihut, ihatahon hanami tarima kasih hubani Bapak Pandita nami, Pandita Resort, na dob homa marloja-loja, manonggohon, janah martugas sonari sadari on, khususni homa hubani Bapak Pendeta Parambilan, na dob mambahen tertib acara hubanta, halani ia do koordinator ni acara on. Tepuk tangan ma lobei hubani Bapak Pandita Rolandi Situmorang. Ea, jadi malas uhurta tene, halani dong panditanta ijon, rup pakon hita, sonai homa pengurus resort. Pengurus resort na hadir pakon anggota Sinode Bolon parutusan, malas tumang uhur nami bani parroh ni nasiam. Riap hita marmalas ni uhur ijon. Sonai homa age keluarga ni pandita nami, inang pandita, na hundul i pudi-pudi. Ea, halani pandemi Covid, lang boi hita roh haganupan tene inang saresort. Jadi on ma wakil-wakil ni inang hun jemaatta bei. Anggo kuotani 60 do ningon, berarti anggo lima kuria, berarti 10-10 ma sakuria, tambah ma pengurusni, kan nai do inang. Jadi hubanta inang na i rumah, ulang, aha do ge goranni, ulang pusok uhurta, halani lang boi hita haganupan dihut ijon maribadah, tetapi totap do marmalas ni uhur hita, age pe hita maribadah lewat live streaming i rumah. Nongkan do ma isaksihon hita kata sambutan humbani inang Korwil, Samas Sordame Purba. Tarima kasih ma hubani inang ai, ija pe ham inang sonari, tarima kasih ma bamu, penyemangat huben nami wanita saresort Bekasi, sonai homa pengurus inang pusat. Ai ma inang Novita Meti Purba. Jadi bersedia do inang ai homa mambahen kata sambutan singkat na itangar hita nongkan. Jadi ase itandai hita homa ise do pengurus wanita, pengurus inang i tingkat pusat. Sonai homa hubani haganupan tim na dihut mangkoseihon horja Natalta on ase sukses, terlebih ma ai tim Multimedia Bekasi, sangat salut dan kasih tepuk tangan untuk mereka semua. Ya, halani loja do sidea da mangedit 50 kalak hita na markor ai, sada-sada do itorihi da. Ase boi ai jenges songon nongkan ai. Sonai homa acaranta sadari on boi jenges, janah lapar modom do sidea mangkorjahon ai. Ase boi torsa haganupan songon na itonton hita nongkan ai. Tarima kasih homa sombahkon hanami hubani tim gugus Covid-19 GKPS Bekasi, na dob tertib janah disiplin menerapkon protokol kesehatan bani acaranta on, ase hubani nasiam petugas gugus Covid, ulang marnaloja nasiam, paingatkon hanami inang, janah tertib do hita homa tene inang resort Bekasi on mandalankon protokol kesehatan. Haganup do marmasker, idah hanami jaga jarak, sonai age ibagas penampilan. Ea, tarima kasih ma hubani tim pemusik, song leader, siboan doding, kolektan, pakon haganup hita tene inang, na dob marpartisipasi hita bani acaranta on, malas uhurta, janah terpuji marsangap ma Tuhan. Baen hita lobei sada yel-yel tene. Anggo ihatahon hanami inang resort Bekasi, balos nasiam, tangguh berkarya bagi Tuhan. Tes lobei. Inang resort Bekasi. Sambil semangat do ge. Tangguh berkarya bagi Tuhan. Inang GKPS Resort Bekasi. Nah, ima tongon. Jadi pandemi lang menghalangi hita tene berkarya, pakon tangguh gabe pasu-pasu hubani hasomanta janah i rumah tanggata bei. Jadi sebagai panutup holi, ihatahon hanami ma tarima kasih hubanta haganupan, sehat-sehat haganupan inang saresort Bekasi, janah laho mambahen program kerja ma hita 2021, ase salpu on dingat hita ma mambahen LPJ pakon program kerja 2021. Horas. Ya, tepuk tangan bani inang ketua wanita resort. Andohar sehat-sehat ham nang, panjang umur ase boi ibobanhon ham hanami haganupan. Sonari das ma hita bani kata sambutan pembimbing wanita saresort Bekasi. Salom hubanta haganupan. Tarima kasih ma bani Tuhan, bani musim pandemik on pe, hita seksi inang GKPS saresort Bekasi boi mangadonghon perayaan Natal. Malas uhurta tene, haganupan ai halani pasu-pasu ni Tuhan. Na paduahon tontu hanami selaku pembimbing sekaligus sebagai pengurus resort, sonai homa mewakili haganupan full timer. Padaskon hubani nasiam haganupan, na pertama tarima kasih hubani panitia Natal. Na ikoordinasi Inang Rosni Saragih, tarima kasih bani tim yang tangguh. Sonai homa hubani pengurus seksi inang resort, Ketua Inang Sintua Kamaria Purba, tarima kasih bani kerjasama pakon ganup pengurus resort, terlebih sesama nasiam tene, bani pengurus resort seksi inang. Tarima kasih bani kerja keras, sehingga Natal bani panorang on boi mardalan ibagas na jenges. Na selanjutni, hubanta, hubani nasiam haganupan PHMJ nami, mungkin iwakili PHMJ GKPS Bekasi bani panorang on, tapi ni uhur nami atep na i rumah pe nasiam PHMJ GKPS Bekasi, Karawang, Cikarang, Purwakarta pakon Tambun. Tarima kasih bani dukungan nasiam haganupan, ase boi mardalan homa Natal seksi inang bani bodari on, tarlobih hubani nasiam hasoman nami PHMJ GKPS Bekasi tene, na dob memfasilitasi haganupan, pakon mangkoordinir haganupan tim, nongkan ai domma igorani ketuata, gugus, multimedia, pakon musik, pakon haganupan. Tarima kasih. Ai ma tanda ni hape GKPS Jemaat Pamatang tene. Tarima kasih bani nasiam. Na selanjutni, hubani nasiam full timer nami pe tontu tarima kasih bani bimbingan pakon tonggo haganupan. Tarima kasih bani nasiam, sonai homa hita haganupan pengurus resort. Pengurus resort hadir ganupan, minus hasomanta par Purwakarta tene, halani kondisi. Ya, terima kasih. Jadi hubani nasiam haganupan, inang GKPS saresort Bekasi, tontu malas uhur nasiam, malas uhurta haganupan, kita bisa merayakan Natal. Ini adalah perwujudan dari hata tarima kasihta hubani Tuhan. Terima kasih Tuhan, Tuhan telah memberikan pasu-pasu berkat yang luar biasa hubanta haganupan. Kan ai do, bani pribadita, bani keluargata, i jemaatta haganupan. Kita boleh merayakan Natal. Pakon bani perwujudan ni kegiatan, rencana kegiatan ni seksi wanita Resort Bekasi. Tontu tarima kasih hatahononta hubani Tuhan. Sai andohar ma tongon, songon tonggonta, songon subtema na ibaen nasiam, na ibaen hita haganupan, supaya inang GKPS saresort Bekasi menjadi inang yang tangguh dan berkarya. Anggo lang tangguh pakon berkarya nasiam, lang boi horjahon hita, lang boi horjahon nasiam haganupan kondisi on. Tontu haganupan ai ase boi tangguh dan berkarya domma dapot hita nongkan ai humbani pandetanta, tapi na pasti kita tetap harus mangindo gogoh humbani Tuhan tene, supaya bisa tangguh dan berkarya. Tetap kita mangindo gogoh humbani Tuhan, mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase ibere hubanta gogoh, ase ibere banta kesehatan, terlebih bani panorang sonari on tene. Secara khusus tontu hita tetap berdoa kepada hasomanta inang, piga-piga ididah hita, lang pilah inang tene jemaatta, adong na hona naborit on Covid, ya, tonggohon hita ase podas homa sidea sehat pulih. Harus ni mereka juga bisa ikut bani kondisi, bani perayaan Natalta bani panorang on tene. Ya, jadi tonggohon hita ase sehat-sehat haganupan inang, ase boi berkarya, ase boi menjadi songon na ihatahon nasiam nongkan ai pasu-pasu i tongah-tongah ni keluarga, sonai homa i tongah-tongah ni jemaat. Tontu sada ayat na sipadason nami hubanta ase margogoh hita. Kita bisa mendapat kekuatan dari Tuhan, Pilippi 4 ayat 13, "Segala perbuatan dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku." On pe sada ayat na jenges do ibanta on, ase margogoh hita, selalu minta kekuatan. Hanya Tuhan yang memberikan kekuatan hubanta haganupan tene. Ai ma na boi ipadas hanami sebagai pembimbing seksi inang GKPS Resort Bekasi, salinari tarima kasih hubani nasiam haganupan. Tuhan berkati, andohar bani panorang na laho roh. Ketua domma mangkatahon nongkan ai, dalam waktu dekat kita harus cepat-cepat berkarya untuk membuat LPJ pakon rencana 2021. Sai Tuhan ma na pargogohi, memberi gogoh, memberi semangat, memberi kekuatan hubanta haganupan, terlebih hubani nasiam pengurus, pengurus seksi tingkat jemaat, sonai homa resort. Mari kita kerja sama, anggo adong na lebih hurang, songon na ihatahon ni ketua Natal nongkan ai, biasa do ai, tene. Sai adong do na hurang. Halani memang, ya, bahat karakter, ya, bahat cara pandang yang berbeda, tapi di dalam satu ikatan kepanitiaan, dalam satu kepengurusan seksi resort ni uhurhu, ya, marsiberean uhur, anggo adong na hurang lobih, marsitegoran ibagas na jenges, marsitonggoan haganupan, sehingga menjadi baik haganupan tene. Jadi ai ma ni uhurhu na boi padas hanami, salinari, tarima kasih ma hubani nasiam haganupan, tarima kasih hubani Tuhan, selamat Natal ma hubanta haganupan. Terima kasih. Ya, tepuk tangan bani Bapak pembimbingta. Andohar boi ia mambere masukan-masukan na luar biasa banta, ase boi hita lebih maju, maju bersama Tuhan. Amin. Sonari das ma hita bani kata sambutan humbani pengurus resort. Horas banta haganupan. Kata sambutan do tene, lang ambilan, jadi harus pondok. Parlobei, tarima kasih bani Tuhan. Malas uhurta, sadari on marnatal hita, memperingati hari lahirnya Juru Selamat. Dan kenapa kita bergembira Juru Selamat telah lahir? Kenapa kita peringati? Karena kita adalah orang-orang yang sudah diselamatkan. Tontu ai do malas ni uhur sibagalan banta. Ai do na imeriahkon kita totap sebagai orang-orang yang sudah diselamatkan. Apa yang kita lakukan hari ini adalah dampaknya, adalah buahnya. Tontu, puji hita Tuhanta bani haganupan ai. Na paduahon, i resort, seksi wanita on ma tong sicontohon. Apalagi satorop on temani berkarya dan tangguh. Au kebetulan pembimbing ni bapa homa, ai nokkan marsahap pembimbing ni wanita. Sisonon ma iharosuhkon bapa. Wanita yang berkarya dan tangguh. Jadi memang na masa on gati digunakan kata pandemik ini tidak menghalangi kita berkarya. Pandemik ini tidak menghalangi kita menjadi tangguh. Ayo kita rubah paradigmanya songon ni Bapak Pandita. Pandemik ini menjadi kesempatan bagi kita untuk berkarya. Halo. Pandemik ini juga menjadi kesempatan bagi kita untuk menjadi wanita-wanita tangguh. Bahat na masa bani panorang on hurang ma gogoh ni bapa. Atap lang sungkup pitah gogoh ni bapa. Dan ini adalah kesempatan bani inang menjadi penolong yang sepadan. Panorang on ni uhur nami mewakili bapa ma au, mewakili pembimbing ni bapa. Tarima kasih ma bani nasiam inang haganupan. Masa-masa sulit ini kita bersama-sama melewatinya. Halani ai, terpujilah Tuhan. Bani ganupan na masa on, mangkaroh na dearon. Terlebih banta na i resort on. Tarima kasih ma hubanta ganupan, tarima kasih bani pimpinan Majelis Jemaat i Bekasi on, dong do homa nokkan ai huida pimpinan ni GKPS Tambun. Tarima kasih banta ganupan, na homa pultamar nami. Anggo bani ketua panitia, pakon ketua wanita resort, lang tarima kasih. Tapi saya mau ucapkan selamat. Dikasih Tuhan kepercayaan untuk menjadi panitia dan menjadi ketua wanita resort dan good job. Jenges tumang korja on. Saya mengucapkan selamat, tepuk tangan buat panitia kita dan pengurus resort. Ada lagi yang lucu saya lihat tadi, saya suka. Na marmasker kuning. Ija do ai. Ya, selamat Natal buat kawan-kawan wanita yang marmasker kuning. Keseriusannya keren. Pasti Tuhan bangga. Sintongon ma tongon na laho marnatal, masker pe disediakan dengan khusus. Cocok. Jadi, ai ma ni uhur nami, pesan Natal banta ganupan. Nokkan ai haganupan na dob pertunjukkon ai, dong do homa huida nokkan ai orang Majus luar biasa. Ya, serius sekali. Haganupan tene, lang pitah ai. Bani keseriusanta ganupan ai, marsangap ma goran ni Tuhan. Mangkorhon hamuliaon ni Naibata ma ai, manggabe malas ni uhur hubanta haganupan. Satonggo hita, mulak holi hita hunjon ganupan, horas-horas hita ganupan, sehat-sehat, dao ma sagala na borit. Sai tambah ma malas ni uhur, sai marbah ma pansarian. Ai ma ni uhur nami, horas ma banta ganupan. Ya, tepuk tangan bani pengurus resort. Andohar aha na gabe harapan ni pengurus resort, aminkon hita bani goluhta. Jadi sonari das ma kata sambutan bani PHMJ saresort Bekasi. Salom ma banta ganupan. Hubani nasiam hasoman PHMJ saresort Bekasi, hanami ma jongjong ijon tene, alani jaga jarak. Ya. Jadi selamat Natal ma hubani nasiam inang na hadir i ruang gereja on, sonai ge nasiam inang na beribadah i rumah. Sonai homa hubani full timer, pengurus resort, PHSB, pakon hita ganupan tene, tarlobih hubani nasiam pengurus seksi wanita resort Bekasi, sonai ge pengurus wanita tingkat jemaat saresort Bekasi. Selamat Natal ma hubani nasiam. Ya. Hanami mewakili PHMJ Resort Bekasi, sonai ge khusus ni Jemaat Bekasi tene. Na patut namin hadir hanami atolusi, tapi domma ambil bagian bani pelayanan na legan, terlebih duka na i Dharma Agung, sonai ge pelayanan-pelayanan na legan. Malas ma uhurta, salinari marsangap ma Tuhan tene bani perayaan Natal sadari on. Bani tata ibadah nongkan ai dong icatat hanami piga-piga, pakon isempurnahon ambilan ni Bapa Pendeta, na iboanon ni Bapa Pendeta. Na parlobei hape, ulang mabiar. Ulang mabiar, age pe dong Covid. Ya, tetap ma hita teguh laho mandalankon songon na iondohon bani tema nongkan tene, berkarya. Ulang mabiar, tapi ulang homa anggap enteng. Ya, patuhi hita protokol kesehatan. Na paduahon, marmalas ni uhur. Piga-piga hali nongkan ai ikumandangkon songon marhitei parmahan nongkan ai tene. Marmalas ni uhur, aha do bukti ni marmalas ni uhur? Panditanta nongkan ai marhitei ambilan i, boi ipataridahkon marhitei na sirom, senyum. Ai ma pangindoan nami. Anggo lewat hita marpapasan ija-ija, i gareja terutama, jangan lewat-lewat tumang. Harus paling tidak senyum. Ai ma na marnatal. Songon semut tene, anggo berpapasan kan tegur do lobi. Lang lupus-lupus. Harapan nami, modalta hikmah Natal maningon sirom, maningon senyum, anggo pajumpah pakon hasoman. Tarlobih pakon keluarga i rumah. Anggo holi harapan nami hubani bapa tor sirom nasiam. Hubani niombah pe tor sirom. Ase haganupan horja, haganupan sura ni uhur pasti boi tercapai. Na patoluhon, mangunsal. Nini panditanta semangat. Mangunsal nini tene. Anggo ibasa hita holi teks ni Lukas ai, dong ijai hata mangunsal, mintor mangunsal. Artini ai pangindoan nami, harapanta ganupan. Marhitei sirom, marhitei na sengeh, senyum, mintor mangunsal ma semangat ni hasoman. Tarlobih dampak bani pelayanan i kuria, bani seksi nasiam, seksi inang, antar seksi, pengurus seksi resort, sonai ge hu tingkat jemaat. Na i tingkat jemaat pe sonai. Modalnya hanya senyum. Tapi anggo lang senyum, nggak berhasil itu pekerjaan tuh. Pelayanan sia-sia. Nggak bahagia. Jadi ai do sa penekanan nami. Mulai sonari, pangindoan nami bani wanita, totap ma senyum. Anggo pajumpah pakon hasoman. Ulang senyum sendiri, tingki pajumpah tumang lah. Ya, sesama pelayan, sesama pengurus, anggo domma sada songon parmahan ai nongkan ai, sada tujuan, aha pe na itujuhon hita marhitei subtema, pasti akan tercapai. Sonai ma pesan hubannami, selaku mewakili PHMJ. Salinari, anggo ihatahon nami selamat Natal, khusus bani nasiam inang, lang pala ijawab selamat Natal, tapi cukup dengan senyum. Selamat Natal ma hubani nasiam inang saresort GKPS Bekasi. Ya. Pitah senyum ai do sa harapan nami hubani nasiam. Tarima kasih ma, nai ma hata sambutan hubannami PHMJ. Ya, tarima kasih bani PHMJ Bekasi. Mudah-mudahan songon harapan ni PHMJ saresort Bekasi nongkan ai, selalu kita tersenyum kalau kita saling bertemu, karena senyum itu adalah ibadah. Sonari das ma panorang ni, panorang na itunggu-tunggu, ai ma acara mangan. Kan mangan mando hita tene. Tadi udah ada siraman rohani, sekarang jasmani. Jadi arap uhur nami bani Bapak Pendeta John Nedi Saragih Simarmata, ase iboanhon ma tonggo mangan. Tonggo mangan te. Ponduk hita uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Isaksihon hanami secara pribadi age secara kolektif, Inang Wanita Resort Bekasi, domma tongon tubuh Ham hu hagoluhan nami masing-masing. Haganup ai halani idop ni uhurMu hubannami. Marmalas ni uhur mandoding marsurak hanami ibagas haporsayaon. Jalo Ham ma pamujion nami on, Tuhan. Songon orang-orang na tarlibat bani panorang Natal masa ijia, Josep, Maria, gembala, orang Majus, gok ibagas malas ni uhur. Hata ni ambilan nongkan mandapotkon berkat na spesial na tubuh marhitei haporsayaon. Malas uhur nami haganup, Bapa, domma idaihon hanami ai. Nuan, sihol hanami manjalo gogoh na humbaMu marhitei sipanganon pakon siinumon. Paima idai ijamah pasu-pasu Ham, ase mangkorhon gogoh na baru ai. Tarlobih ma ai kesehatan ni partonduyon age angkula nami, khususni dalam masa-masa pandemi on. Ibagas hataMu, ibagas kuasa ni Tonduy, imunitas tubuh nami, pitah hubaMu do harapan nami, ase margogoh hanami mandompakkon in haganupan. Jaloon nami ma sipanganon siinumon in, marpasu-pasu ma Ham. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Tuhan berkati. Nggak bisa lagi nih. Jadi selamat mangan ma banta haganupan, andohar. Terdengar suara bawa kabar senang, Yesus Juru Selamat datang di Betlehem. Yesus Juru Selamat datang di Betlehem. Malam sunyi senyap, terkejutlah gembala, lihat cahaya besar dengan warna gemar. Yesus Juru Selamat datang di Betlehem. Yesus Juru Selamat datang di Betlehem. Tuhanlah yang Maha Tinggi dan Bahagia. kemilau, terang gemerlap. Terpancar kini sinar pengharapan yang dinantikan sekarang genap. Dan bangsa yang lelah beroleh harap melihat fajar kini merekah. Mari sujud dengan kidung malaikat, malam mulia, malam Kristus lahir. Malam mulia, malam, oh malam mulia. Dipimpin sinar iman menghimbau, marilah datang ke kandang rendah. Bagai Majusi pada waktu lampau, dipandu datang ke bayi lemah. Yang Maha Kuasa bagai tak berdaya, Sang Maharaja palungan tahtanya. Mari sujud dengar kidung malaikat, malam mulia, malam Kristus lahir. Malam mulia, malam mulia. Di malam sunyi Betlehem, nyenyak kau tidurlah, sehingga tak kau lihat terang abadi dan cerah yang terbit di tengahmu di masa yang gelap. Terwujud harap umatmu dan takutnya lenyap. Sang Kristus sudah lahirlah, Maria ibunya. Di waktu dunia tidurlah, malak menjaganya. Masukkan balas surga Sang Anak yang kudus. bangsa-bangsa.